Enkosi ngabonga. Mandibulise phakathi sihlale zonke ndingaziqalanga, ndizibuyisele nale nkosini. Igama ke lenkosi malibonga. Bendisithi andizuthetha, mama Sofikazi, but ndiphinde ndakhumbula ukuba ndize kuwe apha and iyawuba wrong into yoba ndiphume ndingakhange ndithethe nawe. Igama lenkosi malibonga. Akho nto ininzi endizoyithetha, kodwa ndizokukhumbuza nje kukho amazwi apha kwincwadi kaYakobi athi unoyolo lowo ukunyamezelayo ukulingwa, ngoba uya kuthi xa ethe wanyamezela wacikideka asamkele isithsaba sobomi. Igama ke lenkosi malibongwe. Eyona nto ke ingakhange ichazwe kokokubani uba zeziphi ezi zilingo ekunyanzeleke ukuba sizinyamezele khona ukuze sifumane esi sithsaba sobomi. Malibongwe igama lenkosi. Kodwa eyona nto siyaziyo yinto yoba izilingo zona zizawuba khona. Kuke kwakho i-conversation phakathi koSathana noThixo about uYobhi. Igama ke lenkosi malibongwe. Ngenxa yokuba uYobhi wayemthanda uThixo, wayemethembile uThixo futhi wayemkholwa ngenene nangenyaniso, wasuka uSathana wahamba wayovivinya ukholo lukaYobhi. Uthi uThixo uyanikeza i-permission, uthi hamba uye, uthi ndithanda into enye, uthi egqiba kwakhona ubeka i-boundary, uthi ungayenza yonke into ofuna uyenza kuye, kodwa umphefumlo wakhe wona soze wenze nto. Uthi walingwa uYobhi, zenzeka zonke izinto, zehla zonke izinto, watshonelwa ngabantwana, waluza zonke into wayenazo. Kodwa ngenxa yohlala kwakhe kuThixo, uthi sizibona zibuya ziphindaphindiwe iinto zakhe. Igama ke lenkosi malibongwe. Eyona nto endifuna ukuxela yona yinto ethi njengokuhleli nje kuThixo uzuhlala. Athi uYoshuwa uzunamathele kuYehova uThixo wakho. Ndifuna noba umoya sowusiza ngeliphi na icala, uzuhlala unamathele kuYehova uThixo wakho. Andiyithenganga i-present. Unobangela woba ndingathengi i-present it is because bendisonqena into yoba mhlawumbi ndithenge into nomnye umntu abe nayo. But then nantsi ingxowa, uzawubona mama ukuthi wenza njani.